Bonjour à toutes et à tous. Comment allez-vous? J'espère que vous avez tous passé une bonne journée. Aujourd'hui, je vais parler de mon expérience de déménager à Espagne sans parler l'espagnol et le fait que j'ai passé cinq années ici avant d'apprendre le français, l'espagnol, pardon. Et pourquoi ça s'est passé, c'est arrivé et comment j'ai fini pour finalement apprendre l'espagnol. Et je pense que ça, c'est quelque chose qui est assez commun quand on déménage à autre pays, surtout pour les natifs d'anglais. Parce que, comme vous savez, il y a des gens dans tous les pays qui parlent anglais. Anglais est la langue, au moins dans Europe, qui est plus parlée. Parce que je pense que, je sais pas, dans, dans, dans the school, dans l'école, je pense que dans Espagne, France, Allemagne et plus de pays, euh, ils commencent assez tôt à étudier l'anglais. Donc, c'est beaucoup plus commun que quelqu'un d'un de ces pays parle anglais que quelqu'un d'Angleterre parle français ou espagnol ou Allemagne. Et ça, donc, je vais commencer d'ici. Quand j'ai arrivé en Barcelone, je pensais que avec, je sais pas, 3 mois, 6 mois d'étudier, j'allais pouvoir parler l'espagnol. Euh, et ce n'a été jusqu'à je suis arrivé ici, que je me suis rendu compte que les langues sont beaucoup compliquées, que je, que ce que je pensais. Et j'ai tenté plusieurs fois de commencer à apprendre l'espagnol, mais chaque fois, il m'apparaît très compliqué, très difficile. J'ai toujours, j'ai toujours pensé que j'étais mal avec les langues, que je n'avais pas les compétences d'apprendre une langue. Et la chose, ou le fait, est-ce que toute ma vie était en anglais. Je travaillais en anglais, tous mes amis parlaient anglais. Donc, je n'ai pas eu une motivation très forte pour apprendre l'espagnol. Et parce que euh, ça ne, ça ne m'a pas causé beaucoup de problèmes, la vérité, parce que surtout en Barcelone, quasi tout le monde, euh, quasiment, presque tout le monde parle anglais. Et c'est vrai que dans le supermarché, les gens ne parlent anglais, mais les interactions dans le supermarché ce ne sont pas très compliqués, donc on peut nous débrouiller, we can manage. Euh, et chaque année, je me suis dit, ok, cette année, je vais apprendre l'espagnol. Et chaque année, je n'en fais pas. Et Et aussi, j'ai des amis ici en Barcelone
qui a déménagé ici en même temps que moi. Et toujours, il ne parle pas espagnol parce que tout le monde parle anglais et tout le monde veut pratiquer son anglais. Donc, mais bon, tout ça, ce n'est pas que des excuses, vous savez. Et je me suis dit toujours, ah, est-ce que, je sais pas, les langues sont très compliquées et je n'ai pas besoin d'apprendre une langue et bla bla bla. Mais un jour j'ai vu une vidéo dans YouTube d'un gars américain qui a appris japonais. Et il a expliqué dans cette vidéo qu'il a utilisé l'anime et les séries de télé pour apprendre la langue. Et la vidéo dure 1 heure. Et j'étais, j'étais accroché pendant toute la vidéo. Comment j'aimais beaucoup. Il me semblait très intéressant tout ce que a dit le gars est très inspirante. Et après ça, j'ai commencé à étudier l'espagnol avec son méthode. Um, et ça m'a plu beaucoup. J'ai passé un très bon moment avec cette méthode et j'ai fini pour finalement apprendre l'espagnol. En fait, je n'ai pas travaillé pendant 1 an et la seule chose que je faisais pendant 7 ans était d'étudier l'espagnol et de pratiquer l'espagnol dans chaque moment que je pouvais. Euh, et après ça, j'ai réalisé que c'est très enrichissant apprendre de nouvelles langues et que ma vie ici dans Barcelone a changé beaucoup. Après d'apprendre l'espagnol, j'ai beaucoup des amis avec lesquels je parle espagnol et il y a quelques qui ne parlent pas l'anglais. Donc si je ne parlais pas l'espagnol, je n'aurais, je n'allais pas pouvoir être ami avec ceux. Euh, et bon, c'est, c'est quelque chose que avant de le faire, tu ne te rends compte euh, de, de que parler la langue va améliorer ton expérience dans ça paye beaucoup. Et pour ça aussi, j'ai décidé de commencer à apprendre le français parce que l'expérience d'apprendre l'espagnol a été très enrichissant pour moi. Et bon, donc je suis super content que enfant, j'ai commencé à apprendre l'espagnol. Si je voudrais turn back time, euh, receller le temps, je sais pas si c'est correct. Euh, je, J'aurais commencé à étudier avant d'arriver ici, même avant d'arriver. Et, et depuis le début, certainement, parce que c'est quelque chose de très cool et pouvoir communiquer avec quelqu'un dans d'autres langues, c'est une expérience super, super cool. Et
Dans le petit moment que j'ai l'occasion de parler français avec quelqu'un dans la vie réelle, je passe un super bon moment. Et bon, pour ça, je vais continuer. Je vais continuer à pratiquer. Et bon, ça y est pour aujourd'hui. Demain, je vais avoir plus de temps parce que je vais pas travailler. Donc, je vais faire un peu plus des efforts dans ma vidéo. Et bon, je sais pas toujours de quoi je vais parler, mais je vais penser plus parce que je vais avoir plus de temps et je vais essayer de faire une vidéo un peu plus intéressante, je pense. Donc, merci pour avoir regardé la vidéo et j'espère que vous passez une bonne soirée, vous tous passez une bonne soirée et on va parler demain. Au revoir.